कहीं हाइसे अदुबु ओइथोकपा याब्राने होरचाना बाय बाय मंगा एखोइदसु चिंगनावा अमदि अदुमक लैरबने युमदुदा खोइना लाकपा नुमितगेनि नुमिदांगी थेंगलबा मतमदा मिचिक मिराव खोल अमता ताद्रबा मतमदा युमदुगे कोइफदा तेंगथाबगे मसक ओइरबा कप्पा लाउब कया तौदुना मतम अयामबदा थोइ अदुगा कारा केसके नुपी मेदाम नसु नुमित खुदिंगी खुजु लेखाम थादोक्तुना मतम अयामबदा युमदुगी मनुंग मपान अकोइबदा थादोई करी मरमगी करीगिदमक तौरिबनु हाइबदुदी अखोइसु खंगिदे होय चिंगनबदी अदुमक लेकी ककाना फत्तबा तौरुबगी मसारा चैना फंगलब्रा हाइना मसी नतना अखोइना हक्चिन्ना खनखिबदी लेते मंगालना होय अदो थोइब थौथोक्सिदा करिगुंबा कनागुंबा अमगी पांगल शक्ति याउदना हेक्ट तौबुदुदी ओइथोक्लोय कुई कुइदना ममांगदसु जित मरम चादना गारी एक्सीडेंट हाय मीना हातबा मालेनसु हाय मोइना सिरिसे मरम अमदि इचा चादे अदुगा ngasiना मु अदो फरे राकेश की नुपीदी ज्ञान ताहुरब्रा ज्ञान बुदी तारे अदुदा मसादु तरंग चटपदौना तौरिने नॉर्मल ओइदे वखल अदुमक लै थबकसे अखोइना तौरिबा थबकसे याम चेक्सिना तौगदबनिको अखोइगे कोइबदा आइना सुम चिंगनवा करिगुंबा लेसनागुंबा थवाय अमा मागुम पांगल लैवा अदुगुंबा थवाय अमा लैब्रा हाइना आइना खलिने मसे आइगी वखलनिको ओइरमबसु याय अदुगा ओइरमदबसु याय अदुबु अखोइदि चेक्सिनदबा यादे फरे अखोइ मरि पुल्लगा वरिसे सानबना नुआइगदबनी शिवानंद फंगे फोन स्विच ऑफ लेख्रे कछु तौरमोइदा बाय पोइरेदी मेदाम दो मतोमता लेबुदु नुआइतेना मीगा लेतबगा मेदाम पुन लेहोबनी अदो बाय हायुने नहान कका राकेशना लेतब नुमितुदा होरचान मंगालदा राकेशना मंगोंदा तौखिवा उखिवा सिंगदु मरिक चुमना लीरी मंगालना फरे नंसु का हेना खंजिलुरनु नंगी लाइबक फबने हाइना लौबु याय नुमितुदा मागे को लाक्लिबदो सिनसि ओइरे मतमसे याम थेंगे कोना अमुक पाफोनरसे होय बाय असि हाइदुना मंगाल कैफे दुदगी थोरक्तुना गारीदु थौदुना चटख्रे होरचानसु फट कैफे दुदगी थोरक्तुना अकोइबदा कोयेंग येंगलगा मासु चटकी होरचान हेक चटकीबगा कनागुंबा अमना होरचानदा ममित खाना येंगदुन लेहवी जितेश मथा साफगे मओंगदा मयाई कादुदा थारिफा सोफादुदा फमदुना मखोंग अनीदुना सोफादुगी हेक ममांगदा थारिफा टेबलदुगी मथक्ता मखोंग कारन लाकना चंदुना थांकटलगा थमी अदुगा मखुत अनीदुना अमुक लुखमलोमदा सौदुना वखल खनबगी मओंगदा मसादु लैदी करिगिनो आइगी मिचिना आइगी पुंसीदा उरिबा थोकलिबा थौदोक मैमसे मसिबो करिनो आइगी नुपी लेम्सना अदुगा जित अदगी अमु राकेश मथंगदना कना मसिबो आइना तौखिबा आइना तौखिबा पापकी मसक ओइरबा थबक्तुगी महिरा नते ए पुकनिंग सोंथाबा यादे एंगोंदा आइगी फमदा कनानसु खुदुम चनबा ngमलोय करिगिनो आइना सोंथारिबा आई सोंथाबा यादे आइना आइगी इसादा पोसक असि सागोनरिङै मतमदा कनानसु माइथिबा पिबा ngमलोय जितेश असुमना खंदुना मसादु फटनोन खलाई मसादु चुमना फमदुना हाइफेक नाकंदे यंगथोकलुई जितेश मसादु यंगथोकलुबदा फिंगौ शेटपी मसमदु थादोकलगा नुपी अमा मथकी कादुदा चंखिवादु जितेशना उरे मासु हाइफेक ngakchanaduna करिनो खन्ना खोंगलै थुना मथकी कादुदा लाकनब होटनरी स्टेयरदु हेक कारकपा होबगा मतुंगलोमदा फट ममी शामी ओइना तौबा मी अमना फट छमखी जितेश फट ओंथोक्तुना येंगलुबदा कनासु लेरमदे अदुम ओइनमक चंख्रिबा नुपीदु कनानो खंगनिंगना येंगलगे खन्ना मसादु
अकीब मचेत अमत लेता स्टेयरदुगी मथक्ता काखलकली कागी थोंजिंदा हेक यौबगा कादुगी मनुंगदगी शाफु कन्ना खोंजेल अमन लावरक्लमी मनुंगदा लेरिबा पोतसिंगदु थुगाइबुई मखोलसु तारक्लमी नाकन अमरोंदना यामना वाना नुपी अमगी खोंजेलदा हाइरई अइबु कनबियो दासिटिस अइबु कनबियो जितेश पंथदे लोलिव थोंदु मखुन नमदुना थोंदु हांगनबु होटनरी कादु जितेशना मागी नुपी लेम्सनागी मरी लेनबा पोचै कया थमदुना फोटोना चिंब थमलिव कानी नाकन अमरोंदना मखोय अनिगी हाना ओइरंबा बेडरूम अदुगी कादुनी नुमितुदा थोखिवा थौदोक्तुना मरम ओइरगा कादु कनामता चंगहंदरा थमलिबनी मागी नुपीना सिख्रबसु लेरी हाइबगी वखलदनी जितेश मसादु साउनिंगना थोंदु नमखाइदुना कादुदा चंगलई अदुबु तौरमलिवा ओइरमलिवा सिंग अदुदा कादुगी मनुंग हेक चंगलकपगा जितेश मसादु तसेंगना अंगकपा हाइबदु ओइख्रे कादुदा थमलिवा पोचै सिंग अमता मपोप कायदा मची लेंगदना लेरमी करिनोने हौजिकता नत्रने अइना ताख्रबदुबु असुमना वखल तौरिङै कागी बल्ब सिंदु मसा मतोमता मुतखी जितेश मागी पॉकेटगी लाइटर अमा पुथोक्तुना लाइटर अदुबु ngalhanduna haifet akoibada yengli hanglamba thongdusu masa matomta hana leiriva aduga chap manana leikhiduna thongdusu lonsin khirami jitis masada akiba machet amata pokte masada pochak ama sagol nari haina masada karigumba amana ithil oiraga matomta chauthokchei tunglomdagi mi leivgi sanelama phanglami jitis tunglonda fat onthora I jitis adubu kanasu leiramde mana pairiva lighter adu masa matomta mutki hanjin nganhannabu khonarabasu upai leiramde khanghaudi amu kadugi bulb singdu kufet kafet tawtuna maidu amu khanglaglai jitis masadu haifet nakan amada yengthokloi mana hek thorakpaga dressing table gi apakpa mingselduda magi nupidu taduna magi mangak mapada thauri amana yelaga leiribadu ure jitis panthade makhuna mangakta siriv thauridu pairaga siriv thauridu thadannaba laknari thauridu thadatpa sugam ngamdabaduda dressing table manakta changsinduna masadu haifet kuntharaga drawer adu chingthoktuna thang macha ama lauthokduna yelibu thauridu lenthatli asumna thauridu lenthatuna makhage floor duda laktan langki jitis masadu humang kangi makhage floor duda masadu ngek famtharaga chaning tana sordu holi siramida asumna amuk leiringai second fade wakhaldu amuk fatlaktuna man hauji langthokhribadu mamita thauri oina urabasu jantrani haiva masar ningchinglai jitis haujikta da wakhalai mana tawkhribadu karino khalai masadu pakhatpa sumsum henjilai kivnasu thakthak nikpa haurai kadondagi no khangda yam hauna nupi amagi khonjelda khangna kadugi manungda noglai waldu da theliba photo frame chanbasing adu masa matomta loina taraklami mapaldagi thongdu namduna mangal amadi sivanandana thongdu thilai jitis kadugi thongdu hangna khonari adubu upai sunglai leiramde dressing table gi mingsel adudagi akibugi masak oiravi leisnagi tamthiva saktam adu mingsel manungdagi selaga thorai jitis masadu pakhatwana kanbiu haina masadu lauba horai mana ngasai hundokriva jantra adusu makhada fakthaduna koyengi kadugi kachinwai oina tawwa jagaduda taribadu jitis ure jitis masadu fat khonglei thuna leirivu jagaduda chelai leisna masadu jitis kinakta paisilaklaga jitis ki masadu paikhatuna kadugi walduda asangbu yotpiduna makhong makhut animakta thinduna yengheidra maong amada jitis thamli leisna masadu khakna noktuna amu makhada paitharaklaga jitista noksilai leisna ngaurunaba mamit aniduna masamdu ningtu yauna thaduklaga chentharakliva jitis ki I marik singdu mayana lekthokduna thakli jitis masadu khangbu ngamdre yotpi thilibagi chainaduna aibu mukta kanbiyo ayam lankre nangwanda leisna masadu haifet non khalaklaga jitis ta khana yengduna masadu amuk paikhalai
Leisna khutsa-singdagi khujin asangbu-singdu sangdoraklaga makut khutsa mapaduda asangbu khujinduna punna subthin-thinjilai. Leisna amu Jitisna leiriba adudagi khara chathoklaga dressing table gi mingshel aduda yenglai. Mingshel adu masa matomta pairatuna machet thokna Jitisna leiriba adomda shafukanna paisilai. Jitis mingshel sing aduna mamai mamit khangda masa pumba thinduna hingna hingsare. Leisna amuksu masadu khani yengduna paisilai Jitis ki manakta. Kaka Sivanandana hairakpani. Kagi thongdu fakaiduna hek changlakpaga Jitis makhagi floor duda masadu sudrak natrak taduna leimaidu upsinduna leirami. Masadu ihingna hingsarabani. Mangalsu chensilaklaga Sivananda makoi ani changduna Jitis ki masadu saugatpiduna kadudagi puthorai. Somdasu poirei amadi Horchan Riya gi seva tawduna thabak pumba maipunana hotnari. Riya masadu normal oidrabasu wakhal amadani mahakna leiribadu. Doktorna kaisu thoidokpa tawdre haina yumda sum putharaga leiba yarani hairakpadagi hospital dagi discharge tawduna yumda leinava lakhibani. Magi mapuroiva Rakesh haunavigi matung inna mathau mangam ningthina pangthokre. Matamdu numidangi pung 9:30 tarakwa adwai oigani. Horchan magi medamgi awat afa yenglamlaba matung mathakta khalaktuna masadu ngaihak pothaba oina balcony leirifa adomda laktuna masadu ayingba malangi nungsitpu maning tamna yaihalli. Thavalgi mangalna ningthina mangal pirakpa matamni. Horchan asumna leiringai kanagumba ama lakfagi shanin phangduna stair du karakpagi makhol taraklami. Thabuk loiraba bai. Horchan wahai kharasi haiva loiraba matungda tunglomda fat yengthorai adubu kanasu leiramde. Horchan masadu haifet chingnana haujikidubu poiri natrane. Asi haiduna Horchan amu manunglomda changlaktuna makhada kumtharaknava stair da kumtharai. Horchan asum kumtharakpada tunglomdagi mami shami oina tawfa saktam ama fatchamki. Second fadi Horchan thanglamba khongthangdu chapleplaga thuna yangna makhada chentharai. Aduga Riya gi seva tawduna leiriva poiregi manakta prap chensilaktuna sordu thavet honduna Horchan kadu tamna lai. Kedore vai poireina hairakpani. Horchana kastawde vai. Horchan seva tawduna leiriva poiregi manakta tamna famtharaga bai ekoi yam thuna mafamse thadokna chatkrase kaigino haise bai ekoi na ningliva ekoi gi pandam pumba ngasidi Leisnana magi apamba amagi makhada pumnamak pangthokli. Ekoi na tawi khalamba thabak pumnamak mahakna loina pangthokre. Masi ekoi gi laivak thibani aduna ekoi gi pandamsu phanglavanina ekoi khudaksida chanava tawsi vai. Nangawro vai gyan dadava medam sibu matau karamna thadolaga vai ekoi atopa midyeng ama yenglagumsi adugi mahutane ekoi thuna chatkinava tawsi. Asumna wari tawringai makoin leiriva kagi thongdu fat thingsinkiduna ngalamba baltu kufet kafet tawduna sanava hurai. Riya masar tumlambadagi mamitu khangpang pangthoraklaga amubu mamit machuda masamdu fandoraklaga nakanda famliva poireida makut aniduna poiregi makhauri charamdu lakhatli. Aduga leimaida poireibu inthuraga hena makhauridu laksilai. Hatkani aidana khoiloina hatkani egi thawaisina mangdri phawwa nakhoibu tumna hatkani. Ayakpa khonjel ama oina hainadaba khonjel amada hairakpani Riyana. Horchan Riya gi manakta chensilai aduga Riyabu inthunava hotnavada Riya gi makhutna amana Horchan gi makhauri charamdu paiduna Horchan bu wangna thangalai. Horchan makhong anidu pidring kauduna Riya gi makhutu paiduna chingi. Riya akibagi saktam amada Horchan bu laktana langkiduna walda yesin hanki. Horchan masadu ihingna hingsana taki. Poireisu Riya gi makhutu thadoknabu hotnari. Riya mamituna nakan amada yengthoroktuna nakanda leiriva
yotum adu masa matomta paithokjaraktuna yotumduna nakanda sujanduna leiriba Horchan tamna paisin hankiduna Horchan gi mabukta yotuna thinki poireisu magi angamba sakti fudoktuna makhori charam pairiba Riya gi makhutubu fatkan thokhi aduga Horchan gi manak tamna chensilaktuna Horchan bu saugatpiduna kaplaga hairei vai se hugolo kistoroi vai hugolo Horchan gyanmen tada masadu wanthakravani Riya masadu leimaidagi mathakta paikhatlaga khana nuglai masadu su haifet unglaga chap yungna lepi Riya amuk nakan amada yingthoroktuna mafamduda leiramba machin tumba thang amamu masa matomta paihalaktuna poirei tamna amuk thangdu paisin hanki khanghaude ayakpa mangalama kaduda phaujilaktuna pairakle thang adubu masa matomta chap lefan kiduna leimaida pop takhi poirei tawriba matawduda masadu ngakpana kham thengle Riya magi aningba pandam adu phangdre haina masadu lawba horei hojikti ure ningthijavi leisnagi saktam aduna angaubo fijol ngakta setuna masamdu thadoklaga Riya da yenglaglei Riya masadu haifet akiba fawi adum oinamak Riya mathakta yaliba ceiling fan leisna tamna tattuna paisilai adubu second fade leisnagi matik magul leiva sakti kaya puthokhtuna manak tamna paisiliva fan adubu khudakta machoi takhi leisna tarang purnima thajugum ngamjabi saktam adu ngaurunaraba mamit machu onkiduna leisnagi mayadagi masing thingamdraba lin kaya paithoroktuna Riya tamna paisilai Riya masadu sauna hairei oithoktabani nangna I hatpa oithoktabani leisna khanghaude Riya gi manak tamna fat paisilaktuna makhoi ani muknarei leisna khutsa singdagi khujin asangwa singdu sangdoraktuna Riya gi makhaurida thinduna thadakki Riya leimaida pop masadu takhi mami shami oina Riya gi masadagi amu karikumba ama paithoraktuna leisna tamna paisilai leisna mayadu amu kathoklaga mami shami oina tawwa adubu maya manungda changhankiduna masadu fat mangki mafam adudagi poireisu tawribasing aduda masadu chingnana mangalda call tawrei hello bye Horchando somdana mangal amadi Shivananda jitispu puraktuna mafam jaga amada laklammi asum lakpada pung kharagi matung mafamdu yauraduna gari gi thongdu fat hangdoktuna mangal amadi Shivanandana makhoi ani changduna jitiski masadu chingthoraktuna leimaida pop thadei leichil nongfai marakta lotlamba thaval masu maning tamna fugaina ngathorakli mikup asini matam asini makhoina khankiwa makhoina thamkiwa pandam adu hojikti tasing urare makhoina lakliwa mafam adu mamangda nganwa amadi leisnana hatkiwa mafam jaga aduni haiwa tanjaduda arangba mangal ama fugaina nganthorei Shivananda amadi mangal su haifet ngaksanaduna thorakliwa mangal duda tingak yengduna lei adubu hojikti ure ningthijana leisna mahusag minok amada nokfet tawna angaubu fijol ngakta setuna mangalda momon tawna leiriwa adu leisna amuk fat paisilaklaga jitiski mamang maktada lepli leisna amuk jitiski mana atwaida ngarang hantuna jitispu hodokli jitis yang wana bendes tu kaika masadu film amada leikravani uirum tawduna masadu yamna wana mamitu pangthorakli mamitu hek pangthorakpaga leisna jitisna leiriwa duda hek payoknare jitis tu masa pakhatpana wangang fabu ngamkidre thak niktuna masadu kina leisna di yengduna khangli mangal amadi Shivanandana leisnana tawriwa adu karimata ude ngasai makhoigi mamangda nokfet tawramba minok adudagi adumak mami samkhrabani jitis masa matomta makhut anina makokta paiduna leithek charei hanjin safukana makoktu leithei leisnana masana tawjariwa adumak jitis masana tawjetuna khudakta ihingna hingsaduna masaga makokka tongan takhi
Leisna khana khana noktuna masadu harauki mangal amadi Sivananda Jitis ki mataududa masadu kirap tauna nakanda thaidoklaga lei adum oinama Jitis na tawriwa asi Leisna na tawhanbani haiba makhoi khangi Leisna mangal amadi Sivananda ki mamangda amu nganthoiraktuna leplare maithongda nokfet tauna mangal gi manak tamna changsilaklaga makhuna soktavida mangal gi mamai adwaida thangjilai Leisna amuk fat thangzilamba makhutu thadakiduna nokfet tauna hairei ngasidi aina ningjerakpa wakhal amadi pandam nakoina pangthokhan bangamhalle aina nakoigi narakta tamthiba saktam kaya lauduna kian khangan bakaya tawduna ngasi ina pamliba pandam asigidamak nakoida awaba jaina kaya ama pikre masigidamak nakoina ngakbigani aina ngasi aina khankiwa thabak pumba pangthokpa ngamliba masipumnamak nakoigi matengnane ngasi asuk nungairaba mikupsida nakoiga aiga khainaba amuk tare Leisna na kablaga hairakpaduda mangalsu kablaga nang chatkiba yaroi nang aikoigi nakta leihigadabane matam chuppagi oina Leisna su mapidu sinthana nate madu nate aina pamlibadi nakoina ingna jikna nakoigi apamba lambida punsigi oina chatpa nakoigi asengba punsiduni aina pamliba mangalna aikoi yam lale aikoina hairoidaba tawroidaba thabak kaya tawkiba masi ngakpiyo asuk nungaikraba nangi wakhalna khanba mikupsida ngasi amu aikoi pumnamakki mafamda nungaitaba thodok amana mahut silakadra Leisna nang aikoiga aigi irakta laikise nang aikoibu nungsidraba Leisna na nahakti handaki mapoksida mapuna thaujalbiduna nahakki wadhauriba punsida mahut sinduna laklibane adubu aidi mapuna tambiramdre mathang mapok haibadu tasingna leirabadi nanga iga punsi waithungnaduna amuk thengnase ai chatlage aigi matam loire nakoina khamlabasu kaisu yararoi asi haijuna Leisna nokfet tauna mangalda yingamlab matungda maning hanhanduna mami samkhre mikup adu pungchik hek chikkhre